Great minds talk about idea. Average mind talk about events. Poor minds talk about people. Oko khnawe ang sak no belai no hamya chongkha te sak no sprak namu chongkha tamni hinke angbo prai somoyo no borok no ti kok sao te borok ni tongmung no ti kok salayo ebake hamya bo sajago abun bagai ang sak no chongo ani poor mind ni bagai no ang aba haike buini bagai sajago to ani dol no ang salja sungai naikha tangai abo haike buini kok rokmang sajagai tong hingke an dol sao abo jeng nijeno jeng sakni koekta jagao jeng insecure feel khayo to buino afro jeng tola khiklai kok sagangke jeng sak kaham feel khayo te sakno kaham jongoi thango abun bagai jeng abo haike hamya kok sao nai angwan suknai mani I soi kok no tamninke example o tongo jefru jeng agi rogo school rogo porifru rogo jefru ani bayap ani slai marks kebang rokman kha afru jefru ani buma bufa saga nukha fonani busla fonano nukha bole nin sai mark kebang mangkha afru ke ang sanai boda mark kebang mano ang se saiman nale bobumtei school bumtei bini handwriting se hamia busuk sitra afro jeng mane buino hamia sawe buino tola ke tiklai jeng sakno taisa kaham feel khai thango abun bagai no ang sanamu jongo je jeng abo hai poor mind to jeng actually khibi sugui maya abo jeng tophono jeng try to khaimano haya diba abun bagai no ang belai no sanamu chongo jotono no jeng great mind maya phono fiaba jeng poor mind ni terek kominani aba poor mind no terek khainani abto jeng try khaimano haida abun bagai no jeng jesuk mansak jefru jeng jekuno kok salai fru buino tei buini kok hamya salaya karai jeng idea no tei kok salayana idea rok no tei hakese jeng great mind terek engai mannai abun bagi no ang tabuk alert engkha jefru fano kok sagangke buini kok jefru ang sajak ting thango afrang fatchaki nije no nang thaprari no bising je ang okok sanaya nokhodi oroni salia abo hai abun bagi faidike jeng o lama no rom layana tin ni simi tei poor mind ni great mind to jeng bahar lai siwana jeng uanswk mung chini mind no salai lai sinai jefru jeng kok salai nai jeng idea no tei kok salai nai borok ni kok no tei ya haida faidike tini orono muthakka haino hai norok bai malai finai te kaisa video o jotono kaham tongdi monei tongdi